Мэздэгур хрет, Беслъэней къамэрыфэ ирехъу, Беслъэней зэрыщыӏэр иращӏэ, Мэздэгу адыгэ зэрыщыӏэр иращӏэ. Бжьэдыгъу Ислъэмей щыжыпӏэм дей Бжьэдыгъу зэрыщыӏэр иращӏэ. Дэ дызщ, ди лъэпкъ фӏэщыгъэцӏэр зыщ, адыгэщи, ар псори адыгэщ. Адыгэкӏэ адыгэ лӏакъуэ щыӏэхэри тцӏыхухэм, ди цӏыхум, ансамблым и къакӏуэ, концертым къеплъыну къакӏуэ еплъым ирыращӏэ, зыхырырах. Къафэм уеплъын къудейкъым, зыгуэр щӏихын хуей концертым къэкӏуам. Созрэщ и жьауэм щӏэту, и куэщӏым иту, и куэщӏым ису, и пащхьэм дей Абхъазри, адыгэ лъэпкъхэр псори Абхъазым дей щызэхуэсыжауэ, зыуэ зы дыхъужауэ, дыздэгуфӏэу, дыздэгушхуэу, зыдгъэлъэпӏэжу, дэ зыдгъэлъэпӏэжкӏэрэ адрейхэри дгъэлъапӏэу зы гупсысэ, зы лъагъуныгъэ гуэр хэслъхьэну иужь ситауэра Созрэщым. Программэ абы щыгъуэ дгъэхьэзырауэ щытам фӏэкӏыпӏэ имыӏэжу, жыӏэпхъэу, лъэщу щӏэныгъэ къабгъэдэсхауэ, чэнджэщ къызатауэ, мис нетӏэ жысӏа Нало Заур, Къардэнгъущӏ Зырамыку мыгъуэр. Куэдрэ къыздэлэжьа, къыздэлэжьа жыхуэсӏэр институтым сыкӏуэрэ, пшыналъэхэм сригъэдаӏуэрэ, мис мыр хъунщ, мис мыр хъунщ, мис моращ, мис мыращ жиӏэу. Гъэщӏэгъуэну зы зы махуэ гуэрым а уэркъ къафэр дгъэувын ипэ абы и пшыналъэ къыхэтхт дылъыхъуэти, минрэ щибгъурэ плӏыщӏрэ блыра сщӏэжкъым, е тхущӏ гъэхэра. Джылахъстэней щыщ и унэцӏэри сымыщӏэж абы Кӏуэракӏуэ и цӏэу пшынауэ ӏэзэ, фызыжь дыдэу а гъэхэм Зырамыкум и щӏалэгъуэу итхыжауэ сригъэдаӏуэт. Иджы щригъэдаӏуэм Ар зэрыщӏигъанэу къэтэджу щытт. Зырамыку щхьэ умытӏысрэ, щхьэ ущыт, жысӏэу сыщеупщӏым щыгъуэ, ӏэу, жиӏащ, дауэ, дауэ сыщысын, жиӏа, сытӏысын, Кӏуэракӏуэ пшынэ еуэ. Жиӏэу Кӏуэракӏуэ къыхуэтэджурэ хущытт. Мо илъэс куэд щӏауэ щымыӏэж Кӏуэракӏуэм и пшыналъэр зэредаӏуэм щхьэкӏэ апхуэдизу пщӏэ хэлът, апхуэдизу цӏыхугъэ, адыгагъэ хабзэ хэлът Зырамыку мыгъуэ. Ауэдурэ абы дыдэлэжьа, къыщынэмыщӏауэ къыфӏэкӏмэ, Бгъэжьнокъуэ Барэсбий и тхылъхэм, итхахэм, Заурикӏ, Налом ещхьыркъабзэу итха, къызжиӏа къудей мыхъуа итхахэм, ахэр щӏэзджыкӏыу, Барэсбий жиӏа куэдикӏ сэбэп къысхуэхъуа къыщынэмыщӏауэ, адыгэм и зэхэтыкӏэ, и зэхыхьэкӏэ, и фащэ, и фащэ зехьэкӏэхэм, сытхэм теухуауэ, и хабзэхэм теухуауэ Ехъутэныдж Хьэсэни сэбэпышхуэ къысхуэхъуа. Нэгъуэщӏ гуэрхэри я цӏэ иджыпсту къизмыӏуэфми куэду сэбэп хъуа мы программэр утыку къихьэн щхьэкӏэ. Мыр сэ си лӏыфӏагъщ жысӏэу сыувкӏэ емыкӏу хъун фӏэкӏа пэж хъунукъым. Ар хьэщӏэ цӏыхубзхэр мы джэгупщэмкӏэ мыбдей къыдэвгъэувэ. Хъыджэбзхэр фыкӏуи къафшэ мыкӏэ мыбдей къыдэвгъэувэ. Хьэщӏэ цӏыхухъу хьэщӏэр мис мы джэгупщэмкӏэ мыбдей, моуэ мыбдей къыдэвгъэувэ, фыкӏуи фыпежьи щӏалэхэр. Хьэщӏэхэр къохьащ, моуэ фыкъыдыхьэ хьэщӏэхэр мыкӏэ. Фыкъакӏуэ, фыкъеблагъэ. Иджы къэфэн зи хабзэ щыӏэмэ, хьэщӏэхэм джэгур утыкур еттынущи, Пшынауэхэми абы адыгэм ди къэфэкӏэ къызэрыщӏэдзэ тӏэкӏу зытемыхуар мыбдеж щызэтедгъэхуэжынщ аби, я къэфэкӏэр фощӏ, араӏэ, пшыналъэ тӏэкӏу нэхъ. Аращи, а къэфэну гукъыдэж зиӏэр къыдэтшурэ ирикъуху къэдгъэфэнщ, иужькӏэ бысымхэр къэфэнщ. Феуэ пшынауэ!